Бу биһиги дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин Хоомтатынан холобура бу культура эйгэтигэр национальный проектар ыытыллар. Ол буолааны уопсай федеральнай үп-харчы уонна биһиги республикабытыгар көрүллүбүт үп-харчы биһиги культура эйгэтигэр барарын наартаан, этэргэ хайысхатын сөбүлэһиннэрэн уонна хайысхатын бииргэ оҥорон тарҕатар диэн этиэххэ наада. Уопсайынан этэр буоллаххына, 2019 сылтан билигин турабыт национальный проект культура эйгэтинэн. Онтон бу бүгүн буоллаҕына Майа оскуолатын бу хаҥардан 24 миллион тонна үп-харчы киириллэн оҥоһуллан киирбитэ холобура киһини киһи хараҕын үөрдэр, саҥалыы тутуута, саҥардыллыбыта. Аана хатырдахха лентаны аһар буоллаххына саҥаттан тутуллубут бу кэрэни түстүүр биһиги оҕо эдэргэр да искусство оскуолата аһалларынан бара санаабыт даҕаны саҥа дьиэ аһыллыбыт курдук. Онон бары үөрэбит, бары махтанабыт диибин уонна бу культура эйгэтигэр буола турар үп-харчы буллара биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ити манна ханаан көрөр буоллахына Төҥүлүгэ 2 сыллааҕытыттан үллэрэ былырын үллэрэ буолла дии былырын баһаар буолбутун кэнниттэн бары инструменнары хоккулан хаалбыт кэнниттэн быйыл онно 5 миллионнаах суммалаах эмиэ инструменнар кэлэннэр эргэ да дьиэ буолтун иһин онно саҥаттан үлэлии сылдьар өйөбүл буолар. Культура эйгэтинэн уонна бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Аллараа Бэстээххэ киин улууспут киинигэр буоллаҕына саҥа культура эйгэтигэр Центр культурного развития диэн Аллараа Бэстээххэ тутулла сылдьар эһиил 2024 сылга олоххо киириэҕэ. Онон бу эйгэ холобура биһиги 2019 сыллаахха хаалыырбытыгар биэһэн мөлүйүөн кутук суумалаах федеральнай үп-харчы кэлэр буоллаҕына, быйыл биһиги бу культура национальный проект уопсай сумматын чэрчитин республика харчытын уонна федеральнай харчытын 1 миллиардтан ордук сумма таһаардыбыт. Ити бу 5 сыл үлэтин тухары, онтон федеральнай үбэ харчыта 506 миллион буолар. Онтон бу 20 миллиона биһиэхэ Майаҕа оҕо школатыгар детская школа искусств кэлэн угуллан, өрөмүөннэнэн, саҥардыллан оҕолорго саҥа аанын арыйда диэххэ наада. Бу чэрчитинэн 2024 сылга эмиэ үлэ халҕанан барыаҕа. Онон хас биирдии биһиги клубпут эбидисситтэрэ, дириэктэрдэрэ, оҕо оскуолата, музейдар өссө төгүл бу биһи культура тэрээһинин управлениетын кытта бииргэ үлэлээннэр бэйэлэрин проектарын киллэрэннэр 2024 сыллаах үбүлээһиҥҥэ кыттыахтара. Саҥаланыы бу культура эйгэтинэн кэлбит харчы Мэҥэ Хаҥаласка эмиэ халкыы бэйэтин дьону үөрдэ, оҕолору сайыннара туруо диэн эрэнэбин.